Sabo bai ni bujikha, ha? Bangla bai sini sini bujikha. Dui bar. Paisa paisa do. Nini bwswk ba, nini bwswk boyos wngkha ba? Boyos? Borok 35, nini 35, nini bwsai bai nwng onek khelaio na? Ate hingke to. Thing tongo. 112 bai 75. আবার আমি বলছি যে আমি এখানে Toroni tangkha. Abo tikno. Ulo ulo ang rihin nai tongo. Pradip Bolok tei Gunda Bithi Bwrai bagwi phaimani borokno paiphlai paiphlai hambai. Musuk bisingo phaiwi borok norokni bagwi je mansak norokno chubana phaimani borokno paiphlai hambai. Norok jotono bithi tlangdi tei je je ri nokno rimani gunda kombolok rimani norokno tlangdi. Norok jotono o Nunasora, Nobojoy, nok maya kho, jara nok maya kho nok. O hachal keha jagao chwng health camp khaina thang tongmani jagao phai sokoma bagwi. Au, chwng o jaga tini Tripura Engineer Society bai songchajak kaisa health camp cum anti drug awareness camp khainani chwng phung 11ta, phungni 11ta ni hoiteno chengsaka. Hingke chini o health camp cum anti drug awareness campaign no chubachu rinai hingka ONGC Tripura asset. Chwng prai 2024 ni October, November rogo ONGC no chwng ekta health camp khaina bagwi project submit khaijak tongo. Aboni basis o no borok chwngno kaitham jaga health camp khainani borok chwngno sanction rikha. Aboni moddhe chwng 2nd of February chwng Khamtingbari o first khaikha, tabuk tini o jaga second chwng khainani thangwi tongo, paithak dige third chwng tei kaisa khainai. O parani bumung kha Molsombari JB School, Nunasora BC, Mungia Kami block. Third chwng tei kaisa haino hai similar camp chwng khainani thanai anti drug awareness campaign, abo wngkha East Toksoya BC, Tulasikor block ni, abo 22nd of February chwng target tongo. Hingkai ang tini o jaga chini oro phai manjak phaikha, chini oro Nobel Anil Kujur, bo Chief General Manager in charge HR ONGC Tripura Asset ni. Hingkai tini teibo tini phai manjak khe chini oro chini chini Tipra Engineer Society ni Omulya Jamatia present tongo. O jaga tei local chairman, BAC chairman Sri Sunil Debbarma chini oro present tongo. Hwnkhe chwng mo hai activity sudu health camp simiya, chwng gilama samung since 2000 last 15 years chwng hai activities khai tongo. Hwnkhe chwng joto slai activities chwng o jaga khaimani, ang tini o jaga o jora kaham ang sana muchungma hai khe ONGC rok chwngno chubachu rwi chwng 2017-18 o ekta model village, ONGC model village at Korbong Para o khaikha. Aboni pore chwng last 2020 o during COVID-19 pandemic o chwng near about 10,000 borok nangmani manwi khwnwi borokno distribute khaikha. Sudu Tiprasa area ya, general area, SC area bo chwng abono distribute khaikha. Phiya ba abo chwng big scale o chwng abo khaimamani abono reason chwng ONGC chwngno fund chubama bai. Chini own fund bai bo chwng tei hai activities chwng khai tongo. Abo one of the major activities, activities chwng ONGC ni cooperation bai chwng khai tongo. Hwnkhe similar project chwng abo hai chwng Tiprasa amchaio future o phiya ba tini chwng khaimani main target hwnkhe anti drug awareness campaign se chini main focus. Chwng sai mano chini oro Tripura hao chini borok, chini sikla, chini youth anti drugs o phekjakmani manwi khwnwi chawi drug injection khaiwi gilama gwdaljak tongbaio. Chwng aborokno protection khaina bagwino tei hai campaign. Chwng sudu o jaga simiya, chwng bibhinno school o, bibhinno amchaio tei hai anti drug awareness camp no chwng stress rwi tongo. Hwnkhe ani paithago abono sanani muchungo je o anti drug awareness camp no chwng spread tongma khainai no, abono chwng buphuru success wngno hwnkhe chini oro bibhinno je stakeholder chini oro nini government administration, nini police department ni phun hindi, nini health department, nini para amchaini joto youth, civil society, club, chwng jotono phai jodi mono protection khaya khe future o chini future generation abo pura threatening choli tongo. Chwng sai mano, gilama borok already thwijaka. Hwnkhe aboni pore hwnkhe chwng abono sanai, mo hai activities chwng future o tabo continue khainai. Hwnkhe ang teisa haino hai hambai yaphar ma yapharo, chini je chwng Director of Health Department o chwng requisition rima bai, borok chini oro specialist doctor gilama jaga chwng o jaga tini depute khaikha. Tini Director of Health ni requisition wngkha dagimung bai, Chief Medical Officer Khowai district ni dagimung bai, Teliamura Sub Division Hospital hoite gilama doctor chini oro phai sokphaijak. Borok treatment more than 250 borokno patient check khaikha. Chwng loge loge o jaga bithi, chini oro nangmani bithi ekdom gilama chwng o jaga tini bagwi tongo. Chini oro phai manjaknai ni moddhe tongo Doctor Pronoy Das, pediatric, tei Doctor Uttam Kumar Barman, medicine, tei Sushanta Saha, gynecologist, Mahesh Debbarma, dental, tei Shakti Mitra Pal, ophthalmologist, tei o jaga bini loge loge Minman Debbarma, pharmacist, tei lab technician Chinmoy Das tei Tanushree Debnath, lab technician phai sokphaijak. Ang aboni loge teisa hambai ma rwo chini o tini o jaga o amchaini chini man gwnang Bikash Debbarma sir, bo tini o jaga already tabukno phai sokphainani nai tongo, iko paini sokphaidrop, chwng bono bo hambai ma rwo, chini o jaga phai bini nangkukmani jora tini rwma bagwi. Hwnkhe ang abono sanai, chwng tei hai activities chwng future o bo tabo continue khainai. Chwng o jaga chini o project o, chwng joto project o tinta project miliwi 1500 wngkha mosquito net chwng rinani target tongo. Hwnkhe logi chwng chini own society ni fund bai chwng blankets bo tini distribution khainai. Hwnkhe logi chwng tabo tei hai activities future o khainai. Hwnkhe press media hoite chini police administration jotono hambai chini o jaga cooperation khainai. Sir, nini sinimung kisa rwdi. Ani bumung Jibon Debbarma, Secretary, Tipra Engineer Society.